وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. ХӀанз хаттар дар хьадайта, цхьа дийша саг ва. Цу дийшача саго къамаьл даьд, нигат вӀалла де дезаш дац, ламаз дӀадехкача хана а, марха дӀадехкача хана а. Из нигат хьа дагахь намерени хилча тоъаш да, яхаш къамаьл даьд цо, иштта цхьацца Ӏарбий меттала къамаьл хьа а деш, мишта да из аьнна. Ният де дезац аьнна хургдац цо, хӀана аьлча лаьттан букъа тӀа саго ала йиш йолаш дац, ният де дезац. Ният де дезарг уммата барт тайна, Даьла Элчано хаьдда къамаьл царна хьааьнна да. Дагахь дича тоъаргда из ният, меттаца хьаала дезац из, ала гӀерта хургва из нагахь санна, иштта цунна хьаала вӀаштӀехьадаьнна деце, или дикка кхеташ дацахь цун жоп. Нигат дар парз да, хӀана аьлча пайхамаро йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, хьадис дийцар имам Бухари, имам Муслим, массане барт тайна хьадис да из: «إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى». Саго хьадаь Ӏибадат лоархӀаш дац цо, нигат даь хуле бе. ХӀара сага цо нигат хьадаьча тайпара мара лоархӀаш дац хьона. Цудухьа хьо ламаз де воаллача хана фу оал вай? Обязательно ният де деза. Из ламаз малагӀа дар да белгалдаккха а деза, ламаз парз долга хьабелгалдаккха деза. ХӀана аьлча, уж кхо хӀама Ӏа белгал ца даьккхача, аз ният дар ламаз де аьнна Ӏа нигат дича, суннат ламаз мара дӀадехкалац хьа. ХӀана аьлча шин хьадиса ши предложени яр-кх хьадиса, хьалхара предложени, йоагӀар хьадиса: «إنما الأعمال بالنيات». Ӏа нигат дой мара Ӏамал хьахилац, аз ният дар ламаз де аьлча, уже ламаз хьахилар хьа. «وإنما لكل امرئ ما نوى». Ӏа нигат даь йолаш йола дакъа, из часть мара хьахилац хьа, йоах шоллагӀчо, тӀаккха делкъа ламаз Ӏа аьлча мара делкъа ламаз хилац хьа, парз делкъа ламаз аьлча мара парз делкъа ламаз чувалац хьа. Цудухьа нигат дагахь белгалдаккхар парз долаш обязательно кхо хӀама да, желательно долаш дополнительно кхо хӀама да. Хьалоац вай Ӏуйра ламаз, аз ният дар парз Ӏуйра ламаз ала деза. Аз ният дар парз Ӏуйра ламаз де. Хьал аз ният дар парз Ӏуйра ламаз де ала деза яхар, из чӀоагӀа дега чу Ӏочуотта беза вай яхар да из. Дега чу хила деза из. Цул тӀехьагӀа меттаца таржам хьадар маьл болаш да, маьл боацаш да, де дезаш да, ца де дезаш да, обязательно да, желательно да, или харцахьа да яхаш да вопрос, второй вопрос да. Цига محل القلب، محل النية القلب оал вай цох. Нигат дега чу хила деза. Цу дега чу Ӏочуоттаеш да хьа из, аз ният дар парз Ӏуйра ламаз де яхаш да хӀама. Из латта-латташ «Аллаху акбар» Ӏа дӀааьлча, меттагӀа Ӏа хӀама дӀааьнна деце а, кхоачаш хилар хьа, ламаз дӀадехка хилар хьа. Но амма да суннат да хьона меттагӀа из дӀаалар, гӀо дар да оал вай цох. Аз ният дар парз Ӏуйра ламаз де аьнна меттагӀа дӀаалар суннат да, но дега чу из доаца а доацаш, Ӏа меттаца дӀааьннад аьнна, ламаз дӀадехкалац хьа. Цудухьа кертера дар дега чура оагӀув я из. Суннат да кхы а, масала, ракаӀат массаза ӀотӀадохари, ханнахьа долга белгалдахари, лакха вола Далла дерги. Масала, аз ният дар шиъ ракаӀат парз Ӏуйра ламаз Далла де, аьнна, иштта алар дега чу дезагӀа дола нигаташта юкъера нигат да. ЖамаӀатаца деш хуле, дополнительно ӀотӀадоха деза жамаӀатаца яхар, обязательно. Аз ният дар парз Ӏуйра ламаз жамаӀатаца де, е аз ният дар парз Ӏуйра ламаз имама тӀехьа де. ТӀаккха из меттаца дӀаалар новшество да, меттаца дӀаала дезаш дац, из вӀалла пайхамаро меттаца дӀаяха дац, яхаш цхьацца къамаьлаш юкъе даьхад да-кх наха, тахан наьха цхьа системаш дий, дӀа е цхьана хьабоагӀаш бола общий нах бий. Цу юкъе цхьацца группа я хӀара сага. ТӀаккха укх кӀал латташ болча наха яхьаш йола Ӏамал Ӏа хьаяйтача, нах хьамаш берз хьона. ТӀаккха цар ца оалар ала дезаш, иштта цхьа моттиг этта-этта, цхьацца фикар я-кх наьха. Цхьан-шин Ӏаламсага этта фикар я из. Фактически, цхьаннена эттай ала йиш йолаш я, хӀанз ваххабистий Ӏакъидатага, цар системага меттаца дӀаалар новшество да йоах цар. Ай, сенна? Диъ мазхӀабо в течение 1200 лет, 1300 лет на практике хьа а яхьа, жайнашка цар Ӏадала основаться а даь латташ ма дий из багах дӀаалар суннат хилар. Хьажолгахь пайхамаро хьааьнна аьнна. ТӀаккха хьажол морг ма дий хьа, юхе мел садалуш да вож нигаташ, хӀана аьлча нигат цаӀ да хьа. Нигатагахь цхьаннегахь подтверждение хинна яле, массадолча хӀамашкахь цхьатарра да хьа нигат. Хьажолгахь имам Бухари, Муслима дийца хьадис доагӀа, Абу Муса аль-АшӀари яхаш безагӀа болча пайхамара асхьабех саг ва-кх, Цунга хаьттар пайхамаро, хьажол дӀадехка ха я из, أنه صلى الله عليه وسلم قال له: بما أهللت يا موسى، أبا موسى؟ Хьажол дӀа мишта дихкад Ӏа, малагӀа хӀаманца дихкад Ӏа, аьлар цо. Мишта яхар кхо часть йолаш да из, къирани, таматтуӀи, ифради яхаш да из. ТӀаккха Абу Мусас аьлар, فقلت, аьлар ше: لبيت بإهلال كإهلال النبي صلى الله عليه وسلم. ДӀадихкар аз хьажол пайхамаро дихкача тайпара. فقد أحسنت, нийса дихкад Ӏа, аьлар ше. Цхьаькха метташка لبيك حجا وعمرة, لبيك حجا яхаш багах цар хьаяха да. Цудухьа диъ мазхӀаба барт тайна ба, багах из хьаалар маьл болаш а, суннат долаш да. Но амма бакъда багах Ӏа из дӀаоалаш дог гӀафил долаш хана нигат дергвац хьо. Дега чу аьнна а аьнна, багах Ӏа хьааьнна дац аьнна нигат дергва хьо. Иштта да вай из хӀама. Цудухьа марха кхоабаш хана, маьркӀажа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз ха хилалехь, цу юкъе нигат даь хила веза хьо. من لم يبيت النية فلا صيام له, аьнна, пайхамара цӀерагӀа къамаьл хьадоагӀа. МаьркӀажа ламаз ха хинначул тӀехьагӀа Ӏуйра ламаз ха хилалехь, цу юкъе нигат даь деце, марха хилац. Масала, аз нийят дар кхоана марха кхаба, парз мархий беттах, яхаш да нигат дега чу хила деза, хьа меттаца дӀаалар дикагӀа да хьона. ХӀана, вицлургвоацаш а, дега чу долчун гӀо де а, цун таржам хьаалара оал цох. ТӀаккха дӀа мархий бетта массане а тоаба вӀашагӀкхийтача меж нийяташ да-кх вай, сенна вицлургвоацаш саг. Массане а тоаба нигат да аьнна, салот даьккха, дуӀа де, кхоана хаьдда намерени хьае, из суннат йолаш процесс я из, тхьовра денз царна хьайоагӀаш йола. ТӀаккха цудухьа цо вай вошо, нагахь нигат де дезац из, цо иштта хьаяха дале, харцахьа кхетадаьд цо из, нигат де дезац ала, меттаца хьаала дезац из ала гӀерта хургва из. Цудухьа нигат обязательно де деза, тхьовра вай аьннача тайпара: إنما الأعمال بالنيات. Нигат де а даь хьаяьчох мара Ӏамал лоархӀаш яц шарӀо: ламаз, марха, хьажол, закат, ламаз, эцар, моллагӀа Ӏибадат мел оалаш дола дакъа нигатага хьашт долаш дола. А шоллагӀа Ӏибадаташ нигатага хьашт доацаш дола Ӏибадаташ да, масала, Къуръан деша воалл хьо, нигат де еза цхьана, ше из Ӏодешар да из Ӏибадат. Даьла хьоахаве воалл хьо, нигат де еза цхьана, из дӀахьоахавар да из Ӏибадат. ДуӀа де воалл хьо, нигат эшац хьона, из дуӀа дӀадар да из цох ловш долаш дола Ӏибадат. Даьлеи пайхамареи хоастаме воалл хьо, цига нигат эшац хьона, из дӀадар да из. Хьо нигат малагӀа эш, Ӏа дӀахо хьаеш йола процесс, хьажол де воалл хьо, дӀавахар а, хьавар а, го бахар, из процесс Ӏадатагахь хул, Ӏадат доацаш хул. Нигат дича мара хьакъастац хьа из. Ламаз эцар, лувчар, цу тайпара движени Ӏадатагахь хул, Ӏадат доацаш хул, Ӏа нигат дича мара хьакъастац хьа из. ТӀаккха яа хӀама суйъеш Ӏер Ӏадатагахь хул, цудухьа Ӏа нигат дича мара марха хьакъастац хьа, ламаз хьакъастац хьа, цудухьа цу тайпара кхы-кхы хӀамах хьакъоасташ хьона мел эшаш йола процесс я из. Ӏа нигат дича мара лоархӀаш дац хьона, хьахулаш дац хьона, Ӏа нигат даьча беса мара хьахулаш дац хьона, аьннад пайхамаро. ТӀаккха меттаца царна цу нигата таржам дар дий, желательно а долаш, обязательно а доацаш, суннат да Даьла Элчан. Ца даьчун бехк хилац цун, маӀан фуд, хӀана даь дац аьнна кхаъ хилац цун. Из дагахь цун нигат хинначул тӀехьагӀа нигат даьрга а ва из, Ӏибадат кхоачаш хул цун. Но амма бакъда из багахь нигат хьадар бидӀат да, из новшество да, из ала дезац яхаш вар мубтадиӀ ва, новшество леладеш вола саг ва. Цо кхаъ ду, хьарам хӀама даьд цо. ХӀана, дерригача уммата ала мегаш хилара барт тайна долаш дола хӀама хьарам да йоах цо. ТӀаккха вот из опасно да, из ца а дувцаш, ца ховр ца а дувцаш, харц къамаьл ца а дувцаш, Ӏа Ӏайбе царга кхы хӀама яхацар вай. А дӀахо из нигат да, багах хьаалар, ца алар, хӀара сага шийна далле юкъера оагӀув я цун, шийна метта из хьаоалача хана цун из дикагӀа хулаш хуле хьаоал цо, ца аьлча дикагӀа хулаш хуле Ӏе из. Иштта из оагӀув я из. АллахӀа тавфикъ лолда. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.